Eis-profesores prontu mate bainhira Ministra Edukasaun la kumpre no la ezekuta rezolusaun husi Parlamentu Nasionál. Portavós eis-profesores kontratadu, Agostinho Pinto, hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira iha Jardim 5 de Maio, kinta-feira, loron 11 fulan Jullu tinan 2024. Agostinho dehan, eis-profesores kontratadu no reklamante sira lamentavel ho atuasaun PNTL ne'ebé kaptura manifestante hamutuk na'in 27 hodi detein iha sela PNTL. Tuir nia, hahalok PNTL ne'e kontra prinsípiu direitus umanus nian, tanba eis-profesores sira-ne'e bá iha Parlamentu atu halo konfirmasaun ba rezolusaun iha Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona iha loron 27 fulan Maiu tinan 2024, no publika ona iha Jornál da Repúblika. No nia konsidera Ministériu Públiku ne'ebé liberta eis-profesores 27 ne'e ilegál, tanba sira-nia advogadu mós seidauk hatene, nune'e nia husu ba komandu tenke tane aas integridade, parsialidade, ho garante seguransa ba iha ema hotu. Komunikadu imprensa. Hahú iha loron segunda-feira, dia 8 de julho de 2024, profesores kontratadu reklamantes lamenta tebes ho atuasaun PNTL ne'ebé kaptura ami-nia maluk profesores hamutuk na'in 27, ne'ebé ohin daudaun, oras ne'e daudaun, sira detein iha Ministériu Edukasaun. Hahalok ida-ne'e kontra prinsípiu de direitus umanus nian, tanba profesór sira bá halo konfirmasaun ba rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova ona iha loron 27 de maio 2024, no publika ona iha Jornál da Repúblika iha dia 29 de maio. Horikala ha'u telefone ami-nia advogadu mós sira liberta ilegál. Ha'u hatete dala ida tan. Ne'e violasaun ba direitus umanus. Profesór sira-ne'e, nia dignidade iha, nia liberdade iha. Ne'e la'ós animál para ita bá kaer sulan depois hasai tuir sira-nia hakarak. Tanba ne'e dala ida tan, ami husu ba komandu tenke iha integridade, parsialidade, hodi garante seguransa ba ema hotu-hotu. Labele asegura fali polítika, kantein podér, liuliu Ministériu Edukasaun ne'ebá. Altrosa povu, povu maubere nia oan. Tanba ne'e, dala ida tan, ami afirma ne'e. Ami afirma ne'e, nu'udar sidadaun Timor. Ami-nia asaun ida-ne'e la'ós kontra Estadu. Maibé ami-nia asaun ida-ne'e hodi kontribui ba Estadu. Hodi hatudu ba polítiku na'in sira labele halo diskriminasaun ba to'o iha povu kbiit-laek sira. Dala ida tan, ami mós sujere ba Prezidente Komisaun Funsaun Públika, imediatamente di'ak liu hapara rekrutamentu ne'ebé agora daudaun la'o hela. Tanba saida, tanba saida, ami ne'ebé profesór iha ne'e mós rekrutamentu liuhusi Komisaun Funsaun Públika. Se karik rekrutamentu ida-ne'e la vale, ami-nia preokupasaun maka ne'e. Aban-bainrua governu ida mai ukun, rekrutamentu agora daudaun ne'e sei vale ka lae? Tanba ida-ne'e dala ida tan, ita hotu, ami iha ne'e la'ós kriminozu. Ami mós serví ona Estadu ba ida-ne'e ho gratuitamente. Tanba ne'e ami hakarak kontribui rai ida-ne'e. Ami husu Komisaun Funsaun Públika, favór ida, rekrutamentu bolsa kandidatu iha ne'ebá tenke hapara imediatamente. Kuandu la hapara, ha'u ohin aban ami sei bá boikota iha ne'ebá. Hatán ba preokupasaun ne'e, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, PNTL halo kapturasaun eis-profesores no detein iha sela Munisípiu Dili ne'e tanba komandu simu desizaun no orientasaun husi Ministériu Públiku hodi liberta fali eis-profesores ne'e, maibé prosesu sei kontinua, no ida-ne'e kompeténsia Ministériu Públiku nian. Ita foin daudaun ita halo kapturasaun ba eis-profesores sira. Ita detein hela iha ita-nia sela komandu. I desizaun ku orientasaun husi Ministériu Públiku liberta ita-nia eis-profesores sira-ne'e. Ne'ebé agora daudaun sira liberta. Prosesu kontinua, ne'e kompeténsia Ministériu Públiku nian. Ita kaptura, ita halo prosesu, ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Ne'e tanba na'in mak Ministériu Públiku, Ministériu Públiku mak sei halo prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.